Ina Satan hun nipi thumna tung ta hi. Nipi khatna ah Topa Jesu in ah sehnel gam sungah zenna a thuakna, tua zennate a zawhna za khin hi. Nipi kal nihna sung leuleu ah Topa Jesu mel kikhelna, Moses le Elijah tawh mual tungah a omna thu za in ah, tua panin ah Topa Jesu in ah amah in ah gimthuakna, thahna thuak ding hi cihte a genkholhna zong i za khin hi. Tuni in ah nipi thum, Satan hun sung nipi thumna ah i lut a, hih nipi thumna sungah i zak Lai Siangthote in ah kisikkikna tawh kisai mah hong gen thuah lai uh hi. Hih kisikkik theih nadingin ah bang kisam hiam? Hih kisikkik theih nadingin ah eite i nuntak zia ding ka cih bangin ah, lungsim puakziate nei ding hiam cih Lai Siangthote in ah hong theisak hi. Khatvei tuucing, Palestine gamah tuucing naupangno khat om hi ci. A tuucing naupangno pa pen a kheltat simpian khat hi tam maw? Khuasung panin ah tuucing dingin ah pai khak tak ciangin ah, khuagal a tun deuh tak ciangin ah bang ci thiam cih leh, ngia hong pai hi, hong pai un, ka tuute hong neksak ding hi ci-in ah kiko hi ci. Tua kiko tak ciangin ah khuasunga omte zong a tau mahmah ahih manin ah hih a ngia in ah tuute neksak takpi kha leh ci-in ah va delh ngei ngai hi tua ve. A hiang pen a ngia a pai takpi hi lo in ah, a man, a khemna. Tua mah bangin ah khatvei awng leuleu hi ci, zing tak ciangin ah khuapite zong a tau in ah delh ngei ngai, delh ngei ngai tak ciangin ah a lawmpa pen na nui hi ciat, a khem hi zen, khem leuleu mawk a ve. Tua zing tak ciang khatvei kiko leuleu in ah khuanawl mual pan ah, ngia hong pai, kinawh vo, hon vo ci-in ah, ka tuute neksak in teh ci-in ah kiko tak ciangin ah a khuapihte in zong pen awlmawh nawn peuhmah lo hi. Hih pan pen ei hong khem ding hi ci-in ah kuamah khuasung panin ah pai kha lo in ah kuamah in delh. A hiang in ah tuni pen a ngia in ah pai takpi hi tua hi. Ngia pai in ah a tuute khempeuh pen vekin ah nek lupsak hi ci. Khatvei khemna, nihvei khemna bangmah a cih loh hangin ah a thumveina a khem tak ciangin ah thuak dikdek hi tua hi. Tua ahih manin ah i leitung nuntakna zong hih bangin ah, khatvei ciang, nihvei ciang kimaisak thei a, kitelsiam thei a, ahi zongin ah thumvei liveina tak ciangin ah, kitelsiam zo nawn lo, mawh kimaisak zo nawn lo thei hi. Pasian a din zong tua bang ahihna thu tuni in ah, Lai Siangthote in ah hong theisak hi. In ah tuni Topa Jesu in gen ahi, gentehna thu in ah zong tua mah hong gen ahi hi. Ahi zongin hih gentehna sungah i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh masa penpen in ah, the justice of God ci-in ah Pasian i thumaanna a masa in ah kimu thei hi. Pasian in ah thumaan thutak a deihpa ahihna. Pasian in ama minam dingin Israel mite teel hi. Lai Siangtho masa sungah Moses tua a teel minamte in ah saltanna a ngah uh tak ciangin ah Moses teel in ah Moses in ah tua Israel mite pen Egypt gam saltanna panin ah suahtakna a pia dingin ah na kithawi hi. Suaktasak takpi in ah sehnel gam kantan in ah bawngnawi le khuaizu a luanna Kanaan gam tunpih hi. Hih lamkal ah a kisam an nek tui dawn, tui a duh hun in ah tui pia hi. An a duh hun in ah vantung panin ah khomun pia hi. A paina lampi uah gal tampi tak nawk kha hi mah ta se leh tua galte a zawhzawh nadingin ah tua galte pan ah Pasian in ah amaute dal hi. Hih pen Pasian in ama mi dingin ah teel ahih manin ah amau tungah a kisam, amau a dingin ah a kisam heh bangci dia hukna pia hi. Tua manin ah thuman thutak hih a mite teel pong bek hi lo in ah, a teelna tungtawn in ah a mite aman ah hoih takin ah paipih tonpih in ah, a kisamte ah aman ah van hi. Hih pen justice i cih pen bang hiam cih leh, na piak ding a kilawm na piak kikna, piak ding a kilawm mi khat tungah tua piak, na piak kikna pen justice. Pasian in zong ama mi ding in ah a teel khit ahih manin ah amaute tung a kilawm a kituak, amau a ding in ah a kisamte pen na pia hi. Nusia lo hi, taisan lo hi. Tua pen Pasian i thumanna, thumanna cihtakna hi. Ahi zongin ah hih tuni-a Lai Siangtho Topa Jesu i gentehna sungah zong en lehang in ah, the fig tree a kici theikung. Hih theikung zong pen lo neipa in ah kum 3 sung vilvel ngak. Hih ama i suansa mate, hih theikung pen aman ah hoih takin ah vil hi. Susia pah lo hi. In ah hih theikung hong vil zelzel, hong vil zelzel. Ahi hangin ah hih theikung a gah loh lam pen a hong thei. Tua manin ah masa penpen in ah, den a i cih the justice of God, Pasian i thuman thutakna pen hihte in ah a masa in ah mu thei hi hang. Mipi, ama i mite tungah thuman thutak a lahna thu. A nihna bang kimu thei hiam cih leh, the patience of God ci in ah, Pasian in ah a lungduaina, Pasian bangzah ta lungduai hiam cih kimu. Tua a mite hih bangin ah Kanaan gam zuan in ah pai laitak un ah, a kisapna hun ah, a kisap munna mun ah, kisap hun in a huh hangin ah a mite in ah taisan thei zel hi. Phunsan zel uh hi. Moses Sinai mual tungah thukham la in a pai laitakin ah Aaron in a mite siyung in ah sumngo bawng bawl in ah Pasian bia lo in ah tua sumngo bawng na bia thei zel hi. Ahi hang Pasian pen thakhat thu in ah heh hi zenzen leh a vekpi in ah susia thei hi. Pasian in ah susia lo hi. Pasian i lungduaina. Tua mah pen mun dang tuamtuam ah zong Moses phunsan zel, Pasian tungah complain ci maw, phun den hi. Ahi hangin ah Pasian in ah amaute pen susia tuan lo hi. Hih huan neipa, lo neipa zong tua bangmah, i theikung pen, Palestine gam a theikungte pen ei kiangate tawh kibang lo ci. Kum khat in ah thum vei gah hi ci. Kum khat in ah thum vei gah in ah hih theikung pen kum 3 sung ngak hi zen ei. Kum khat ah khat vei nangawn a gah lo theikung pen kum 3 sung ngak ngiungeu. Bangzah ciangah lungduai hiam? Hih pen Pasian i lungduaina a lahna hi ve, hi zong maw. Kum khat ah thum vei a gah ding pen kum khat ah khat vei cih thadah, kum 3 ah khat vei nangawn a gah lo teh, huan neipa, nang kidin kituat lecin zong hih singkung pen phuktan mai, phuktan mai un kici kha ding. Ahi hangin ah hih tengah bang kimu hiam, hih in ah bang lak hiam cih leh, phuk nai lo, susia pah lo, Pasian in ah ei mihingte a dingin ah lungduai hi, patience. Mawhna khelhna tampi bawl hangin ah hong susia pah lo hi. Mawhna dan tawh hong puksak pah tuan lo hi. Tua pen Pasian i lungduaina hi. Tua tuni in ah hih Satan hun sungah om i mah bangin ah Pasian i lungduai hun, this is the acceptable time ci. Pasian in ah hong sankik hun, Satan hun ahih manin ah Pasian in lungduai takin ah hong sankik hun, Satan hun sungah i om hun in ah ei pen huan neipa i Topa Pasian in ah hong vil hi. Ka mipa, hih ka minu, a gah nai tam maw, a gah taktak tam maw ci-in ah hong vil hi ci. Tua a thumna bang hiam cih leh, the judgment of God. A tawpna taktak ciang the judgment hong pai ding hi ta. Kum 3 sung gah lo ahih manin ah huan neipa in bel thu pia hi, huan cingpa kiangah phuktan mai leng hi lo diam, judgment. Ahi hangin ah tua lai munah huancing pan ah bang gen hiam cih leh, Pu aw, huktan nai ken, kum khat ngak lai ni, tua kum khat sungah ken a phung hoihtakin ah na to in lei na vungsak in ah tui buak in ah en phot dih hang, kum khat sungah hong gah tuan kei leh phuk pan in, ci. Hih munah pen huancingpa in ah kua tawh kibang hiam cih leh Topa Jesu tawh kibang hi. Israel mite in hih zahtakin ah Pasian adingin ah, Pasian tungah thupha tampi tak sang. Ahi hang amau Pasian pen Pasian pen a sang nuam tuan lo. Pasian in amaute suksiat sawm ahi hangin ah tua kawmkal ah kua hong pai hiam cih leh Topa Jesu hong pai. Ama tapa mah, a it mahmah hi a tapa hong sawl in hong paisak hi. Hih a kisik thei lo, a kikhel thei lo mite a phung to in vungsak in ah tui buak in ah Topa Jesu hong paisak hi. Tua nangawn pen Jew minamte in ah na sang nuam lo lai sawnsawn. Tua in ah hih Jew minamte i pianzia tuni in ah eite in ah ngaihsun lungngai kik in ah eite mahmah zong amau mah bangin ah khatvei ciangin ah lungsim khauh bangin ah i om khak hun tampi tak om thei ding hi. Tua manin ah tuni hih theikung tung panin ah eite in ah i muh ding khansa in ah bang hiam, Pasian in ah i gah ding mu nuam, i gah mu nuam hi. I gah theih nadingin ah lungduai takin ah hong ngak hi. Tua i gah theih nadingin zong a ngak bek hi lo in ah i phungte hong to in ah lei tui a kisam kha an tampi tak tawh hong vak hi. Tua pen tua hi napi in ah i gah tuan kei a leh tua pen judgment a kici hong pai ding hi cih pen eite in ah i thei kul hi. Tua manin ah hih singkung khat ahih kei leh theikung khat a gah kei a leh hih Lai Siangtho bang ci hiam cih leh a gei-a om singkungte nawngkaisak bek tham lo in ah hih lei le hoih nangawn pen aman mawk dih ti ka hih manin ah hih pen koih khong lo dih hi ci. Kiphuk dih hi cihna mah te. Tua manin ah ei Khristian nuntakna ah zong Khristian i hihna pen eite in ah gah i gah kei, kei gah nuam keng, gah kei leng zong kingah lo cih tawh hi lo. I gah kei a leh pen mi a nawngkaisak hi ta mah te. I gah kei a leh pen mi a dingin ah mit dong khawng suak dih hi. Tua manin ah eite in ah a gah Khristian, a gah a pha mah te, a pha Khristiante i hih ciangin i kim i pam ah te in ah tua gahte a lo, a ne, nuam a sak, na gah singkungpi i suah theih dingin ah tuni in ah a te Topa Jesu in ah tha hong pia hi. Tua manin ah singkung, theikung a gah nadingin ah lungduai takin ah a vil den Topa in ah eite tuni in hong vil hi. Itna tawh hong sam lai hi. Tua manin ah tua hong samna aw za in ah eite in ah a gah thei singkungte i suah theih nading, tua a gah i gahna panin ah mite in phattuamna, inn le paam in ah phattuamna a ngah theih nadingin ah eite in ah kizom hehpihnate i sa dia pia sungah.